kto nigdy nie był lżejszy niż śnieg. W obłokach sam nie bujał, bo grzech. I zamiast słowa chcę robił gest niezbyt dla dam. Cóż, chyba go znam, kto życie swoje przespał na wznak. Z kimś obcym, bo wypadło mu tak. Nawet raz czy dwa podniósł głos, lecz i tak przegrał los. Niechaj wie, że swój raj w rękach ma. Życie jest natchnieniem, gdy chcesz. Życie to jest blask lub wieczny cień. Musisz tylko płomyk siebie dać, A rozbłyśnie tak, że w zachwyt wprawi świat. życie jest natchnieniem, gdy chcesz. Mostem twych uniesień ten na brzeg. Zerwij się, czas wzburzyć krew. Pomyśl, tylu jest nade mną. Po co robić im Po przyjemność? co wkładać tę niejakość na twarz? W Nadziei, że nikt nie pozna nas, a czas jak pilny stróż zatrze ślad. To ktoś inny nie ja. Czy można żyć tak? Zbyt mało jest dobrych dni, by ślepo wierzyć, że tak musi być. Kalendarz wyrzuć w kąt, listy swe. 1000 róż znów tu rzuć, sypiaj w bzach, w sklepie ludź. Świat jest twój. Życie jest natchnieniem, gdy chcesz. Mostem twych uniesień hen na brzeg. Każdy w sobie ma tę dziwną moc. Niezmienialne już się zmienia. Twe marzenia też chcą żyć. Życie jest natchnieniem, gdy chcesz. Życie to jest blask lub wieczny cień. Musisz tylko płomyk z siebie dać. A rozbłyśnie tak, Pięknie tak. mocno tak. Życie jest natchnieniem, gdy chcesz. Mostem twych uniesień hen na brzeg. Zerwij się, czas wzburzyć krew. A rozbłyśnie tak, Pięknie tak, mocno tak. mocno tak. Życie jest natchnieniem, gdy chcesz. Mostem twych uniesień hen. Gdzie ci mężczyźni, prawdziwi tacy, marły sokoły karosy? Gdzie ci mężczyźni, na miarę czasów? Gdzie te chłopy? Dookoła jeden z drugim, jak nie nerwus, to histeryk. Drobny cwaniak, skrzętna mruwa, niepoważne to nieszczere, jak bezwolne manekiny, przestawiane i kopane, gęby pełne wazeliny, oczka stale rozbiegane, bez godności, bez honoru, zakłamane swoje racje, wykrzykuje taki w domu, śmiesznym szeptem po kolacji, śmiesznym szeptem po kolacji, śmiesznym szeptem po
dzieci, mężczyźni, prawdziwi tacy. Orły, sokoły, rosy, dzieci, mężczyźni, na miarę czasu. Gdzie te chłopy? Wojownicy spraw ogromnych, owładnięci ideami, o znaczeniu wiekopomnym i wejrzeniu jak ze stali, gdzie umysły epokowe, protoplaści czynów większych niż pokątne zarobkowe, kombinacje tuż przed pierwszym, nieprzekupni, prości, zacni, wielkoduszni i szlachetni, gdzieże oni, gdzie tytany, woli czynu intelektu, woli czynu intelektu, woli czynu intelektu. Gdzie są prawdziwi mężczyźni tacy? Orły, sokoły, bażanty, dzieci, mężczyźni, na miarę czasu. Gdzie te franty? Gdzie te chłopy? Gdzie te chłopy? Gdzie te chłopy? Gdzie te chłopy? No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Gdzie? Gdzie? No gdzie? Gdzie? No gdzie te chłopy? Yeah!